Kumani abri. Tangan ya na. Wow. Harung mas isa. No Simono. Lai Thangkha sini Bupwrangjwk Hatayo Hatai Kotoro. Sini Bukumui Koroksa bilu. Bukumui. Bini je bilu thunai. Bin Nukhungo tinggi paisok baja. Bin Bukumui je bin bai. Cerah sana hinai. Bin Bupwrangjwk telang family. Telangui bin Bukumui nogo thang teman jorabo. Sini je Bupwrangjwk Hatayo. Kaisa truck gari. O truck gari bono ferry Thangkha. Kanamani bin ma bin babani kogo jesumai pule segan truck borok bo yang khoi digini no agotla hezamara bongno bo thangui dongo je borokno phenai je truck bo amdi digin thangto bono kajino uklokti pherkhana uklokti pherei pule segan bin Bukumui Pherjakgwi gai je tabo bilu bokhai uri Thangkha bokhai bongko engai bono bin Bukumui Pherjakgwi bo gobagai kap tomon nugai teisa uklokti phaioi bono pherei kono bo amo hake ukon Thangkha tam sani sakai abo mokol mukti klai tini bong Nukhungo phai bin ma bai bin babe malakya tini YTF rok kai tini sini ashram bani YTF rok 100 থেকে 150 YTF phaija belai khari ma sisa sung to bo tabung mo jorabo sung bilon sung te ki flitu meya haipono bin Nukhungo sung phai sok paikya phai bin ma bawe kok saka te ang additional SP kok saka o meta no kam ke nene babe jesbang thun sung o je phenai sung bono phiogla justice manan nangai justice jodi manani jodi le thakai sung democracy way o sung abon bagai sung tisi ready tongo sung movement khlainai anyhow jesbang thun mo je Bukumui te Bupwrangjwk je thimani o incident no sung nilakai kosinagla abon bagai jodi kotor jodi te soba khlaina hakai procession drop theke jodi khlaime hakai sung abo khlainai abon bagai ini je phai manjak phainai chini jotto YTF rokno bai 100 ni above 150 am hai YTF sok paikya chini YTF ashram bari ang khoroksa YTF ni district president angang tini ro phaioi sing bilun go te ki huti meya haikono bini paithak pandawo kisa bisa suktu nei sing je suktu rangkhok suba phaikya sing teo phainai abon lologi sing chini police protection bor kurungnai tam brok update khlai tong bong rang manani compensation manani borok to sungte kiflu timeya o borok ni bodla sung compensation busung manan dong abro dati manang thun jodi manya hangkai abono ler tongkai sungamon bagi bo tiar tongo movement khaini bagi saropan da pheri abo to sia incident to bahge engka abo sung mokol bebono gya kintu uklokti thudai uri hoi Pherjakgwi nangka abo to sung saiman ka gabon pore Bupwrangjwk je bilu bo bin Bukumui no kabang manu gei teisa beg gi ari bono ma phage phermani abo to na saiman ka kajaino abo tam sarani incident to bahige mokol nugia kintu kaisa abo kaisa borok mane Pherjakgwi te kaisa ulobin bagai saki rok riban hoya bora jate khormuni na painani abo haiki target khaida phek abo to saimali amo haino target nai nei khakhaita ngai ta police rok suno ensure khaikya kok saka boro dati no abo no nai hinai plus je phenai gari o gari bo manjaka ngai je gari chalok nai mutini sini baijal outpost phai tongo PSO phai tongo selnar khana bagai amon pore phada tamung sungnai nai tinan logi phai sok baija sini YTF ni ashram bani president mojang sapir tongo sini promotion leader sini ata Bijoy ti kabangma sini vice president ata Binando ti YTF jotto phai sok baija sung yok phiogla khaisi sungni rakhai tonglak YTF bubagarane warriors sung sob somoy no ready tongo sin dofano jodi saya khaikai o sakani saya ni mukabila khaina bagai sung ready sung nainai 1 week ba 2 weeks sung nainai tam police rok tam khlai tong abon pore jodi sung kuno justice mai hakai sung lamo wangkhri justice mana bagai sung tiar tong movement khaina bagai truck bolte baba hai petrol gari ama haino hi khanawo gabo to manjaka ngai taw gabo gari NCC PSO agablo tongo ang SDB kok samanja aglo abon pore bonga jen procedure pai bo abono phoiti phainai ang pore next time khlai borok busu joti khlai tong khlaia so 1 weeks bong no nai 1 weeks ni pore jodi kuno judgment ba kuno justice mai aba bong ni jodi kuno compensation mai hakai so movement khlaina bon bagai